Wa yese, wa yese, la fo na yã, la fo na bãnge tɩ bãmb tara pãnga. Bark wẽnnaam tara sĩno kãsengã tɩ pʋʋs vɩɩm soabã barka pʋʋsa yĩng la tẽng naanda barka tɩ dimanche loora b yopoɛl wã papa wa yiisa prophétie tɩ pʋg-kõorem beka la a sɩda kũum poore nebã sɩd basa lame tara sĩno tɩ pʋʋs wẽnnaam bark wʋsgo tɩ ra yaa maam la mam pʋʋsa wẽnnaam barka tɩ ra b yopoɛl n tãag woto wã wẽnnaam sɩd teka bũmb wʋsg mam zakã pʋga tɩ y sɩng ne lɛɛndi wã sɩda yɩɩda mam tagsg wʋsgo tɩ wẽnnaam dɩka neb tɩ b wa mam zak wã n wa maan maam ne m kambã neere sɩd sɩda yaa kãseng wʋsgo tɩ m tar sũ-noog n pʋʋsd wẽnnaam barka yiib sabam le pʋʋsda wẽnnaam barka tɩ kambã koreng ra ka sõama ye ra tolg sɩd yaa nin-bãanega ra yaa 3 de moyenne de 4 de moyenne de daar fãa tɩ m wat n tɩ yẽ tẽeb ba wã la neb saglgo sagl kambã la pʋʋsga tara sũ-noog tɩ pʋʋs wẽnnaam barka tɩ rõanda wã dɛgd yẽ wa yɩ deuxième tɩ to wa yɩ quatrième tar sũ-noog tɩ pʋʋs wẽnnaam bark wʋsgo wẽnnaam dee pẽgre wẽnnaam dee waoore a Zeezi maasem. La maman bénit le nom du Seigneur premièrement parce qu'elle est venue à la prière ici le dimanche. Et lors de la prière, le Père spirituel a fait sortir une prophétie disant qu'il y a une veuve dans l'assemblée depuis le décès de son mari, la famille l'a abandonnée. Et la maman dit que la prophétie l'a concernée, mais a commencé du lundi. Dieu a envoyé des gens pour lui aider, donc elle bénit le nom de Dieu pour cela. Et deuxièmement, elle rend grâce à Dieu parce que concernant les études de ses enfants, ça n'allait pas du tout. Ils ne gagnaient que 3 ou 4 de moyenne. Mais cette année, grâce aux prières du Père spirituel et grâce à ses conseils, il y en a un qui a été deuxième de sa classe et l'autre a été quatrième de sa classe. Donc elle bénit le nom de Dieu pour tous ses bienfaits. Au nom de Christ Jésus. Sɩda wẽnnaam baraka parce que wẽnnaam maana maam loosrem tɩ m be ka rũndã yibeoogã n pʋʋsd wẽnnaam baraka tɩ mam da kẽnda ne zɩɩbo la yɩ atak rãmba la wẽnnaam sika maam laafɩ rogmã raar n yikame mam da yeela mam ma wã tara bool tõnd tẽeb ba wa ye la wa n gesame tɩ yaa compliqué t'a boole la wẽnnaam sika maam ne laafɩ tɩ mam pʋʋsd wẽnnaam barka la mam da kota bi-pugla la wẽnnaam leoka maam bi-pugla tɩ mam pʋʋsd wẽnnaam barka ba ma yik n dɩk biigã woto n get la mam sũurã sẽn noome ma yik 4 heures woto m dɩkda biigã n kell zĩig tar gesg woto tellement mam meng sũurã nooma wʋsgo ne wẽnnaam sẽn kõ maam bi-puglã mam be tɩ b yʋ kãsengã re pẽgr n dee waoogre ne a Zozi maasem yĩnga amina. La sœur bénit le nom du Seigneur parce qu'elle était enceinte grâce aux prières du Père spirituel. Elle dit qu'au cours de sa grossesse, elle a eu des attaques, mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu l'a accompagnée. Lors de son accouchement, ça n'a pas été facile, mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main, elle a accouché. Dit qu'elle voulait une fille, Dieu l'a exaucée. Elle bénit le nom du Seigneur pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Mam pʋʋsda wẽnnaam barka wẽnnaam maan neerã yĩnga b gũudmã la b koglgã yaa kãseng mam vɩɩmã pʋgẽ yĩnga tɩ bõe la yaa toogo la wẽnnaam tẽega nugu n lebs mam vɩɩm ne m biiga la a le lebs mam ma wã vɩɩm tɩ ra yaa toog ne mam ma wã n yɩ sẽoogẽ uta sasa a wa n yika bãag wotone sur place 4 heures du matin tɩ mam yapa bool maam tɩ mam kẽngẽ donc mam n kẽngã tɩ rɩka n tõnd t'a log tɩ ra yira yembre tɩ b yet b ka tõe ye tɩ b sãa ne tõndã yalgdo donc b sãa ne tõndã yalgda b yeelame tɩ yaa diabɛte maintenant b tɩbsa yĩngã tɩ yĩsã sõo la yĩngã lebg n kẽ nuga diabɛtã kẽ nuga tɩ nuga lebg nodre maintenant b yeelame tɩ sã n ka opération ka tõe ye tɩ mam yɩ ne nintãm n boola papa téléphone ye a ye sã yaa sɩda yel n pak tõnd-tõndmã wã pa keem ye a papa yeela mam téléphone ma tɩ mam tall tẽebo tɩ bãmb na n pʋsem wẽnnaam na n maana bãnde sɩd me sɩd yɩ woto tɩ ne a papa pʋʋsg pãnga opération programme trois fois noora tãabo ka tõog ye la wẽnnaam lebg n lebsa pɔg-yãngã vɩɩm tɩ sã n da ka pʋʋsg yĩnga ra ka tõe ye wẽnnaam lebsa pɔg-yãngã vɩɩm wẽnnaam kõ pɔg-yãngã laafɩ zãnga d nuga la woto. Tɩ m tar sũ-noog n pʋʋsd wẽnnaam barka mam sẽn kẽed ane wã ne mam ma wã n kẽed ane wã ne sũ-noogã. Mam pʋʋs mam pa tɩ n pʋʋs Wẽnnaam. Wẽnnaam tee pẽgr n dee waoore. B gũudmã la b zãabã n yaa koglgã yaa kãsengmã vɩɩmã yĩnga ne mam maoog vɩɩm yĩnga. Amina, merci. Oh, la sœur Ranga Satio, premièrement pour sa vie et la vie de son enfant, c'est grâce aux prières du Père spirituel, Dieu les a redonné la vie. Et deuxièmement, Ranga Satio, parce que sa maman était gravement malade, elle l'a amenée à l'hôpital. Arrivé à l'hôpital, ils ont dit qu'ils ne peuvent pas de l'amener à Yalagodo. Et arrivé là-bas, ils ont fait des examens et les résultats ont révélé qu'elle est atteinte du diabète. Et grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main et l'est guérie. Mais dit qu'après cela, la maman avait une plaie au niveau de son bras, c'était dû à la maladie. Mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main. Parce qu'ils avaient programmé une intervention jusqu'à trois reprises. Ils n'ont pas pu faire l'intervention. Mais grâce aux prières du Père spirituel, la maman a retrouvé une parfaite guérison. Donc, elle bénisse le nom du Seigneur pour leur vie au nom de Christ Jésus. Pʋʋsda Wẽnnaam barka tũ ne bonne nouvelle la paamame tɩ paale n dat n pʋʋs Wẽnnaam barka. La maman rend grâce à Dieu parce que grâce aux prières du Père spirituel, la prière de bonnes nouvelles, et elle a eu une nouvelle moto. Elle bénit le nom du Seigneur pour cela au nom de Christ Jésus. Mam tara sũ-noog tɩ pʋʋs Israɛl Wẽnnaamã barka tɩ wẽn sẽn ta kuigã tãabo mam da sɩnga formation la mam da ka tar ligrã na n yao formation ye la n tũu ne sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo mam paama ligd rabɩ tɩ n yao formation wã yiib n soaba ne prière de bonne nouvelle la mam paama téléphone valeur n ta 700 000 tɩ mam pʋʋsd Israɛl Wẽnnaamã barka bɩ b yʋ-sõngre pẽgr n dee kilg n dee balengo a Jésus maasẽ yĩnga. La sœur Angasatio, premièrement, parce qu'elle avait commencé une formation, mais n'avait pas l'argent pour les frères. Mais grâce aux prières du Père spirituel, elle a pu avoir l'argent avant-hier pour régler cela. Et deuxièmement, elle bénit le nom du Seigneur, parce que grâce aux prières de bonnes nouvelles, elle a eu un téléphone qui a une valeur de plus de 700 000 francs. Donc, elle bénit le nom du Seigneur pour tous ses bienfaits. Mam ne m paga tara sũ-noog rũndã yibeoogã. Yãmb pa remark mam sã mi n waka mam watame yembre la rũndã tõnd yaa d yiibo. Alleluya, Wẽnd n poak n kõ Zeezi. Tõnd tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka bale tõnd da tara projet de mariage la a lebga vẽenega tõnd dat n pʋʋs n ka sɛ bark pipi yiibu tõnd dat n pʋʋsa tẽeb bao bark wʋsgo b tebelga b pʋʋsga la b yãara yĩnga yikãad kãngã pʋga tõnd yẽ bãmb yãare matériellement, financièrement yaa bãmb mobile meng la tõnd kẽ mariage raare Wẽnd n poak n kõ zu-soaba a papa rãmb vɩɩmã yĩnga. Alleluya, alleluya. N le paasde mariage wa n kolga b pʋʋsame n kõ tõndo mam pagã ra baooda tʋʋma la pʋʋsame n yeel tɩ mariage sã n loog bala a na n paama tʋʋma kelg yã mariage loog t'a rasmã yoobe mam pagã paama tʋʋma Wẽnd n poak n kõ Zeezi. Alleluya, yeel f yaka tɩ no-rɛɛs be n tɩ no-rɛɛs be et puis kelg y bõn-bãndã n baase a tara licence en banque microfinance la b rɩka la construction pʋga entreprise n get construction rãmb yelle en tant que contrôleur ka leb n sɩda sãn ka bõn-bãnde Wẽnd n poak n kõ Jésus. Le couple bénisse le nom du Seigneur parce qu'ils avaient un projet de mariage, mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main. Le mariage s'est bien passé. Et le jour de leur mariage, c'est dans le véhicule même de papa qu'ils sont rentrés. Donc ils bénissent le nom de Dieu pour cette grâce. Les parents spirituels les ont soutenus financièrement et dans la prière. Et deuxièmement, il rend grâce à Dieu parce que sa femme était en quête d'un travail. Et ils sont venus voir le Père spirituel qui a prié. Et papa a dit qu'elle va avoir le travail juste après leur mariage. Et cela s'est accompli 6 jours après leur mariage. Donc, ils bénissent le nom de Dieu pour tous ses bienfaits au nom de Christ Jésus. Mam tara sũ-noog rũndã yibeoogã na n pʋʋs Wẽnnaam barka. Na n pʋʋs Israɛl Wẽnnaam kãsengã barka. Mam da bɛɛ namsg wakat fãa toujours, la mam sẽn kẽ ro-kãngã pʋgẽ tɛka, mam yɛla fãa yol-yole. Sɩd sã wã rasem a yiibã woto, mam yag n da sɩd yik bãaga. Tõnd meng sɛdba rẽndãmb woto ning laasã pʋgẽ la d pa rɩ ye. Tɩ b na n yik n dig nin-biigã log tɩ ra yiri. La b sẽn kẽngã, tog yeelame tɩ zɩɩmã ka be ye. Ne yʋngã la b maan bõn-namba a ye tɩ b lebg wa registre yibeoogo. La b gʋls sɛb tɩ b ra tɩɩm. Donc b sẽn da tɩɩmã wa menga, tõnd pa tõog n gũus tɩ beoogã vẽeg ne sẽn degs tɩta ye. La beoogã sẽn wa n vẽeg tɩ b lebg n tog n dee registre la b yetɩ zɩɩmã sayame. La mam yeel biigã bal yaa, tõnd sɩɩ pʋgẽ ba wa pa pʋʋsd n kõ ned tɩ b pa poor hala bade. Mam na n boola m ba wã bõos pʋʋsgɔ. La mam n boola m paama papa direct. La papa sʋkame la me yaa bõn-dao gɩdg saoos yãmb sẽn kẽed zĩig ning n wodgd n kẽed zĩig ninga tõnd bɛɛ be. La papa yeelame tɩ yẽ na n pʋʋsa. Mam ninga telefon na n tʋbra woto sẽn pʋʋsa. Vɩk n beoogã bala biigã sãd n deng tõnd laas n woto n baood rɩɩbã. La m yeel yaa, Abdu, m pa na n tũ moeemd ye. Mam Jésus Kirist woto wã, mam kiidã pʋgẽ beene. La sũ-noogã na n pʋʋs Wẽnnaam barka. Yʋ-sõngã ree pẽgr la waoogrã Jésus naasẽ yĩnga. Amina. La maman bénit le nom du Seigneur parce que avant qu'elle ne connaisse cette église, elle était souffrante. Mais grâce aux prières du Père spirituel de nos jours, tout va bien. Et deuxièmement, il rend grâce à Dieu parce que son petit-fils qui était malade, on l'a mené à l'hôpital, ils ont fait des examens et les résultats ont révélé qu'il est atteint d'une anémie. Mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main. L'enfant a retrouvé une parfaite guérison. Il n'arrivait pas à manger, mais de nos jours, il mange bien. Béni soit le nom du Seigneur. Halleluya. Bark Wẽnnaam sẽn vɩ n tar pãnga. Mam pʋʋra sɩ pʋgẽ ba wã Wẽnnaamã barka. Zerusalɛm Wẽnnaamã barka. Wẽnnaam kãngã yẽesda nin-tãm. Wẽnnaam kãngã vʋʋda kũum. Mam pʋʋsda Wẽnnaam vɩ-kãngã barka. Yet tɩ b ree waoor ye. Mam daa zakẽ wã tɩ b wa bool maam tɩ mam kẽ n biribl n ka tar laafɩ. Tɩ mam vɩ beoog n sãd n sombe. Mam sɩd tɩ ta wã bee kũum la vɩɩm sʋka. Tɩ nebã fãa tar yãbre. Tɩ b zĩ log tɩ ra yiri. Tɩ b kẽer yaa tɩ b yik n kuil neba. Tɩ ka tar n maan yɛs ye. Mam taa n yeele. Mam na n tara sɩɩ pʋgẽ ba. T'a Wẽnnaamã vʋʋgd kũum. Mam na n kɩtame bol n sɩ pʋgẽ ba wa. T'a pʋʋs n kõ mam kẽema. La mam tara tẽeb tɩ b na n paama vɩɩm. Sɩd yɩ woto. Papa pʋʋsame. Kẽn bolb la b yet mam da maan sũ-sãams ye. Tɩ bãmb na n tʋka zɩɩbã. La vɩɩm na n waame. Sɩd yɩ woto. Vɩɩm waame. Tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka. Waoor Wẽnnaam. Yet tɩ b ree waogr la pẽgre. Zu-soabã yʋʋra paam waoogr mam vɩɩmã pʋga. Bɩ Zerusalɛm Wẽnnaamã ree waoore. Wẽnnaam sẽn vʋʋgd kũum la a yẽsd nin-tãmã. Ree waoogr la pẽgre. A Zezi maasem yĩnga. La maman rend grâce à Dieu parce qu'on l'a appelé pour lui informer que son frère est gravement malade, il est entre la vie et la mort. Et elle, elle s'est déplacée pour aller le voir. Arrivé, tout le monde pleurait parce que c'était fini. Mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a redonné la vie. Donc, elle bénit le nom de Dieu pour sa vie au nom de Christ Jésus. Alléluia. Alléluia. Mam sũurã noor rũndã yibeoogã tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka. Tɩ bõe a papa Wẽnnaamã maana bãn la bõn-bãn mam zakã pʋga. Mam sɩda ra yaa kũum la dimanche ning n looga papa délivre mam sɩda ne kũum sɩɩga. Paasd yiibu mam sɩda wa n dɩka vɩɩmã n kõ Zezi na wat n kẽed wẽnd-kãngã pʋga. Tɩ mam sũurã yaa noor tɩ mam pʋʋsd saas n kãng soabã barka tɩ ree pẽgr n dee waoore. Bɩ b ree zẽkr n dee kilsg n dee bõlengo. Sã n sɩda papa Wẽnnaam vʋyame. Ned sã n yeta papa Wẽnnaamã pa vʋɩ a soabã yaga ziri. Wẽnnaamã Wẽnnaam sẽn tar pãnga. Paasd yiibu mam mengã ra pa keem ye. Mam kẽngã log tɩ d yir maan examen pa yã bãaga ye. La papa pʋʋsgã yĩnga mam tara laafɩ. Tɩ mam sũurã yaa noogo. Tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka. Yet tɩ Wẽnnaam ree pẽgr n dee waoor n dee zẽkr n dee kilsgu a Zezi maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu, premièrement, pour la vie de son mari, Parce que le dimanche passé, le Père spirituel a prié pour le délivrer d'un esprit de mort. Et en plus de cela, il a donné sa vie à Jésus, il a décidé de fréquenter notre église. Et deuxièmement, rend grâce à Dieu parce qu'elle était malade. Elle est allée à l'hôpital, elle a fait des examens, mais rien n'a révélé comme maladie. Mais grâce aux prières du Père spirituel, elle a retrouvé une parfaite guérison. Et bien le nom de Dieu pour sa vie aussi au nom de Christ Jésus. Mam sũurã yaa noor rũndã yibeoogã tɩ Wẽnnaam le kõ maam biiga to tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam bark kʋsg tɩ b yʋ sõngre pẽgr n deeg waoogre tɩ mam da wa n kẽnd ne zɩɩba log tɛɛmbã yeela mam tɩ m tɩ maan opér tɩ m tɩ maan écho mam tɩ maan écho b yeelame tɩ biiga wata ne karse tɩ mam yeel tɩ yẽ ka yell ye tɩ mam wa seg tẽeb ba wa t'a pʋʋs n kõ maam la biiga leb rɩka position normale la bɛ wa n da saaga ka pid ye tɩ mam pʋʋsd zu-soabã rũndã yibeoogã bar kʋsgo bãmb sẽn ka bas tɩ bɛ wa saagra pid mam vɩɩmã pʋga bɩ b yɩ sõngre pẽgr n deeg waoogre a Zeezi maasmã yĩnga. La maman bénit le nom du Seigneur parce que Dieu l'a encore donné un enfant. Du coup, au cours de sa grossesse n'a pas été facile, mais grâce aux prières du Père spirituel, tout s'est bien passé. Les médecins lui avaient dit de faire une échographie. Elle a fait et les résultats ont révélé que le jour de la naissance de l'enfant, l'enfant va sortir par ses pieds. Mais elle, elle est venue voir le Père spirituel qui a prié et Dieu a tendu sa main. L'enfant a repris la position normale. Et lors de son accouchement, Dieu l'a accompagnée, elle a accouché. Et bien le nom de Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Moi, quand lundi passé, t'a papa yi prophétie tɩ paludin n tar ned a ye biiga la ra yaa maam mam sẽn yik n wa taoora t'a papa pʋʋs n kõ tõnda paludẽngã ra tara maam ne biiga la tõnd paama laafɩ tɩ m tar sũ-noog n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ b yʋʋra reeg pẽgr n deeg waoore a Jésus maasem yĩnga. La sœur bénit le nom du Seigneur parce qu'elle est venue à la prière ici le lundi. Et lors de la prière, le Père spirituel a fait sortir une prophétie qu'il y a une femme dans l'assemblée dont son enfant est atteint du paludin. De venir, il va prier. Elle, elle est venue, le Père spirituel a prié parce que c'était elle et son enfant qui était malade. Mais après la prière du Père spirituel, ils ont retrouvé une parfaite guérison. Et bien le nom du Seigneur pour cela au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam bark Wẽnnaam n pʋʋsda Wẽnnaam barka magsa a yɩ wʋsgo la Wẽnd maanda a raabo la zẽkda yʋʋre tɩ bõe mam tõnd kãsem soaba pag yĩns n da zabre t'a ra be klinikẽ tɩ ka naana ye a mam mengã gesame da yɛɛsdame mam boola a papa n togs a papa pʋʋse la n pẽgda Wẽnde rũndã rũndã wã laafɩ la a bãaga tɩ n pʋʋsd Wẽnnaam barka yiib n soaba mam sɩnga kliniki n na n sɩnga papa waame n wa pʋʋse rõnna bãad dãmb waam la ka yɩ naana ye ka yɩ naana ye la tõnd baa Wẽnnaam a maana bãnde tõnd ka tol n yã yãnde tõnd sã yetɩ n na n digimdame la a Zeezi sẽn maan bãnna gafare rao yembr yeelame yaa n kẽngda sʋka n kẽng polisi la m sã n taka la a fɩ waame tɩ n pʋʋsd Wẽnnaam barka yaa sɩngre la tõnd baa Wẽnnaam beebe la m tar n na n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ d kell n kẽng taoore tɩ Wẽnnaam bee ka Wẽnnaam yaa sɩda. Maman bénit le nom du Seigneur premièrement parce qu'il y a la femme de leur grand frère qui était gravement malade. Elle était hospitalisée dans une clinique. Mais grâce aux prières du Père spirituel, Dieu a tendu sa main, Dieu a redonné la vie. Et deuxièmement, elle bénit le nom du Seigneur parce qu'elle a sa propre clinique. Mais lors de l'inauguration, le Père spirituel est venu prier. Il y a des cas graves qui viennent là-bas, mais Dieu tend toujours sa main. Ils n'ont jamais vu de honte. Donc, elle bénit le nom de Dieu pour toute cette grâce au nom de Christ Jésus. Anamantonera Anamantonera woto Ibarika manera inga pusa barika ya manera inga Ibarika manera inga pusa barika ya manera inga. Amen. Je suis dans la joie de rendre grâce à Dieu, car par les prières de notre Père spirituel, j'ai eu un garçon et je suis dans la joie de le bénir. Il faut dire que j'avais trois filles. Je priais Dieu avoir un garçon. Ce fut le cas et je suis dans la joie de dire merci à Dieu. Merci papa, que toute la gloire revienne à Dieu. Ma pʋʋsda zu-soabã barka b maan neerã sɛk kãseng bãmb vɩɩmã pʋga tɩ bõe bãmb da kota rogem b yeelame tɩ bãmb tara kom-pugle tãabo la bãmb da kosa paba tɩ b pʋʋse tɩ Wẽnnaam kõ bãmb bi-ribla la ne sɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo Wẽnnaam tẽegã pãng nugu n sɩd kõ bãmb bi-ribla tɩ bãmb pʋʋs zu-soabã barka a Zeezi Masɩ minga. Zu-soabã bark yibeooga maam ne m kambã neb n maan bũmb la ning n kõ tõnda. Dimanche sud passé bi-kɩdgã yĩnsã yikame n wɩng tɩ tõnd kẽng logto riiri tɩ la b ra b tipame b ka b maan examen b ka yã bãaga b tipame tɩ tõnd lebg n kuili lundi wã maam tɩ ta yira yãoosã kãsmã me yĩnsã yik n wɩngame haya tɩ tõnd kẽng logto rɩ tɩ b tɩ sãad ne tõnd pédiatrie Charles de Gaulle tɩ hospitalisé tõnd urgence wã maan examen rãmba tɩ b yet tɩ yaa dẽng n tar b yiibã fãa la ra ka nana ye bee ne maam zĩnda menga kambã n kibe ka tar sõor ye la mam baoola a papa n yeela papa la a papa pʋʋsame n kõ tõnd n yet tɩ tõnd da yɛɛs tɩ tõnd na n yiime la sɩd-sɩda a papa Wẽnnaamã zab n kõ tõndo Wẽnnaam sɩd tẽegã pãng nuk tɩ tõnd paam laafɩ tõnd paam vɩɩm papa n pʋʋsa bala a zaabra bala b wẽneg n yiisa tõnd urgence wã n leb ne tõnd hospitalisation simplement wã zĩigẽ la tɩ rasmã tãab rasmã na n daara b yiisa tõndo tɩ tõnd pʋʋsd zu-soabã bark yɛ tɩ b yʋʋra yɩ ne pẽgr la waoore mam pa tɩ n pʋʋs zu-soabã bark n sa ye tɩ bõe yaa bãmb n kõ mam kambã vɩɩmã b yiibã fãa mam meng ra ka magd ne tõnd na n yɩ logtr la yaa toog wʋsgo la zu-soabã tẽegã pãng nugu mam pa tɩ n pʋʋs b bark n sa ye me tɩ b yʋʋra yɩ ne pẽgr la waoore la tõnd n yɩ logtr rɩɩrã n wa wa mam mengã yĩnsã wa n yika zab tɩ ra ka nana ye tɩ mam baoola papa n le togse la a papa pʋʋs n kõ maam mam meng paama vɩɩm paama laafɩ pʋʋsda zu-soabã bark ye tɩ b yʋʋra yɩ ne pẽgr la waoore a Jésus Christ maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu parce que ses deux enfants étaient malades. Elle les a amenés à l'hôpital, ils ont fait des examens, mais ils ont dit que les deux enfants sont atteints du paludisme. Mais elle appelle le Père spirituel qui a prié parce que les enfants étaient dans l'urgence. Mais grâce aux prières du Père spirituel, les enfants ont retrouvé une parfaite guérison et bien le nom du Seigneur pour cela. Elle rend grâce à Dieu encore parce qu'elle aussi, elle était malade. Mais grâce aux prières du Père spirituel, elle a retrouvé une parfaite guérison et bien le nom du Seigneur pour tous ses bienfaits.